Бүгүннерге бурдугунан жарыктанары республика бир бастын кайыстыбата биетте агротерилибите бие сылын белетеде. Үбүлүү черчетинен сир күнеден районнагы сүбе семинар терилдилер, усалдан улуухун баатага инелегер болбут тарэхэнге учуун айдар, улуус кайыстыбалара мустан опуттарын үллэхинелер сүбе ама беристилер. Олег Колесов материалыгар. Бетта агра бесылы хигар көргемне хуленны гитын республикаға бұрдығынан жарықтанар бир олақан қағайыстыба болылан. Бүйінгі күнгі туханар серен 900 чеке гаға дері тертті. Мантан аңырғыр бұрдық арас ордыны хар. Өлге мөнінілерге биллен тұрат техника сүрін көз болар. Оноқа бұйылты қағайыстыбаты министерсті бәтін көметінден 905 бірігіннақ субсидияны туханан әбей трактор онына арас тірелер ұлбыттар. Бастан 100 чеке гаттанытың сағылан үләйіппет, онына білейін. 200 сылын 504 гаға дебіт. Он это объяснил, пшеница. Жукускайдагы ТХ-ыстыбатын научный ченчер институт оңорон тахарлык бурдуктарын сорттары өлгө мөнүнү береллер. Бертелер бу сорттары Цабагастах ден тухамбыттары үхүс сылыгар барда. Бэбит республикада орюяннаммыт объяс прокурорска сордун. Ешмен тамми селегіне президентская дебатнаса сордун. Иккан артунаттан, осы иккан артунатты аламыт, сағаламыт, биден сылайы. Суперлита семенан Кахайстыбыл өте тахарылақ болыргар улу салалтаты ТХ-ыстыбатын правлениеті ванналоқтақ жағылта бары бир сүбенден үләлілер. Саңа техника кәлі, кенеха ТХ-ыстыбы программатынан. Сүдді ақманы көміртілік зерновой ҚХ-ыстыбыларға, тем более тұм бұл республика алтта специальный семенной ҚХ-ыстыбаттан усалданы иккеті бар. Олы хиттен болланы бұл бетті агра 2015 жылдан уже 2 сылын онлық үлелі хиддер. Сиркүнеден аттан бетті агра 5 сылық үлелігер анам мүтсібе мүннеққа улусқа ҚХ-ыстыбалыра жүкускайтын үші онайдар сир департамент үлехеттері келен сүбама бердилер опыттарын күтті үлехендилер. Маны сәргі рукы кемінге сүрілетігер тұттылы бұт тірелері музейгі сылжан керақсе көрділер. Олег Колесов, Иван Хлопков, Сахат Левенте, усалдан.